Jaslardıń arasında kóp kritikalar hám boladı, máselen, jas úlkenlerden. Biz tanımal bolıp ketiw, kóbirek qosıq shıǵarıwdı, kóbirek saxnaǵa shıǵarıwdı, ózlerin kórsetiwdi. Ózimizdiń jaslıǵımız benen salıstırǵanda, álbette, anaǵurlım parqı bar. Sebebi bizlerdiń waqtımızda bunday sharayatlar bolmaǵanda, házirgi jaslar usınday sharayatlardan paydalanıp, bizlerge qaraǵanda shaqqanıraq, bizlerge qaraǵanda talaptı kóbirek qoyadı, bizlerge qaraǵanda qorqpaydı bir, ne qıl desek eken, taza zattı, jańa jolǵa qádem basıwdı, bir jańalıq jaratıwdı, ózin bir sınap kóriwde qorqpaytuǵın jaslarımız kóp. Bul, álbette, bizlerdi quwandıradı. Endi jaslardıń arasında kóp kritikalar hám boladı, máselen, jas úlkenlerden. Bunday emes, bular tez, máselen, bizlerdiń tarawımızda tez populyarnıy bolıwdı deydi, máselen, tez tanımal bolıp ketiw, tez kóbirek qosıq shıǵarıwdı, kóbirek saxnaǵa shıǵarıwdı, ózlerin kórsetiwdi tez isteydi bular dep kóp kritikaǵa sebep boladı. Sebep boladı. Durıs bir tárepten, biraq ekinshi tárepten bul jaslar talpınıp atırıptı ǵoy. Bul jaslar alǵa ilgeriwshilik islep atırıptı. Bul jaslar ózin sol jerde sınap kórip atırıptı.